Okay, today Kun Noina is going to teach me how to speak Thai correctly. We're going to focus on the vocabulary for days of the week เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัน Alright, so she will help me to pronounce it correctly. Now in English we always start with Monday, in Thai usually with Sunday. But to make it easier we'll just start with Monday. So I'm going to say the English word. Kun Noina will tell me how to pronounce it correctly in Thai and I will repeat after her. First one, Monday. วันจันทร์ วันจันทร์ Tuesday. วันอังคาร วันอังคาร Wednesday. วันพุธ วันพุธ Now Thursday have two ways to say, which is informal and formal. Informal, Thursday. วันพฤหัส วันพฤหัส The formal, Thursday. วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี Friday. วันศุกร์ วันศุกร์ Saturday. วันเสาร์ วันเสาร์ Sunday. วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ Okay, that's very easy. Okay, so I will let Kun Noina tell me all of the words one more time. Okay, go ahead, Kun Noina. วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ Okay, very good. So let me try it one time. All right, if I'm wrong, please tell me. We start with Monday, okay? So Monday, วันจันทร์ Tuesday, วันอังคาร Wednesday, วันพุธ Thursday, informal, วันพฤหัส Formal, Thursday, วันพฤหัสบดี Friday, วันศุกร์ Saturday, วันเสาร์ and Sunday, วันอาทิตย์ ถูกต้องค่ะ Okay, great. So the days of the week, very, very easy. Thank you, Kun Noina.